Saludos. Soy Soledad Vázquez Armella, poeta, diseñadora e investigadora dedicada al estudio de la mitología, la oralidad y expresiones del paisaje espiritual y ancestral de Venezuela. Soy traductora al inglés de la obra de Wafi Sali, mi amiga personal y sin duda maestra del haiku venezolano. He preparado unas breves palabras para invitarlos a conocer Cielo Avaro, su obra más reciente, un libro precioso editado por Zócalo Editores. Estoy despierta, al borde de otra noche, más profunda. Con estas palabras se confiesa Wafi dentro de su poesía. Y yo me pregunto, ¿la noche se desprende de ella o ella se desprende de la noche? A mi sentir, la noche y ella son la misma, o beben de la misma fuente. Si pudiese describir el ser insondable de la obra poética de Wafi Sali, diría que su poesía es una voz que camina desde la noche hacia el amanecer. En sus primeros libros es una larga oración que clama al infinito, se sumerge en el lamento del laúd, en el camino del beduino, en la media luna sola. Se sostiene a la memoria oculta del Líbano y busca resarcir con sutil vehemencia el dolor de las voces de la guerra. En el libro Con el índice de una lágrima, por ejemplo, uno de los más hermosos de mi perspectiva como traductora, ella ilumina con su verbo la memoria de sus ancestros. Ella canta igual que ellos, con ese nudo en el alma que se siente cuando recita. Pero a medida que transcurren sus libros, la noche de Wafi camina hacia el amanecer. En el haiku está ese vuelco, donde ella alcanza una voz poética que, sin dejar de lado su memoria en torno a la guerra del Líbano, también es capaz de mirar por igual el cielo del oriente y el cielo del occidente, y en ambos la luz y la sombra rozar lo insondable. Cielo Avaro, el libro que ahora presento bajo el delicado y exquisito trabajo editorial de Zócalo Editores de Rubio, Estado Táchira, realizado al cuidado de mi gran amigo, el maestro, poeta y editor Segundo Medina, es la muestra de un trabajo humilde, abnegado y de entrega de Wafi Sali con el Ars Poética. Entre 1985 y 2020, Wafi reúne 11 libros de haiku en esta edición: Huésped del alba, A los pies de la noche, Caligrafía del aire, Cielos descalzos, Vigilia de huesos, Consonantes de agua, Honor al fuego, Soham, Fadwa, Safa, Cuentas de sal y Arbe, en una edición con un total de más de 1000 haikus escogidos, que son resultado de un proceso de creación de más de 20 años de honda contemplación silenciosa de sí misma y de su mundo. En una charca callan grillos y ranas, el alba llega. Leer su libro es mirar desde sus ojos atisbos del universo. En sus haikus habita la naturaleza como protagonista, en delicadas imágenes de la lluvia, la luna, el grillo, el canto lánguido de las ranas. Una poesía plena de imágenes vibrantes, colmada de sutiles sensaciones que conectan con la fascinante mirada infantil, como de quien contempla el mundo por vez primera, pero también con la plena sabiduría que da la conciencia de lo finito, la expresión profunda de la plenitud del ser en versos como: cuando yo muera, harán mis cansados huesos honor al fuego. A la par de la naturaleza, perviven en ella los signos de la nostalgia, la honra a sus ancestros como deber innegable, que está en sus textos, como en Safa, Fadwa, Akbel y Soham, sus últimos libros, plenos de este signo meditativo, y los cuales deben sus títulos a los nombres de sus ancestros femeninos, sus dos abuelas, una prima y su madre. Mujeres que son símbolo de toda una historia y a quienes honra y les dedica parte de su poesía, como en este verso: Cuentas de sal, el alma del pueblo crucificado.
La memoria de sus ancestros sigue viva en sus versos y la herida del cielo árabe quebrado palpita en su intimidad. Pero conjuga esa noche con el alba de la ternura de sus abuelas, el temple estoico de su madre, el recuerdo, olor a café de su padre. Reconcilia a Wafi a su Líbano con el calor de los sutiles signos del sol del trópico venezolano, la tierra que habita y que la vio nacer en los coloridos paisajes de Trujillo, a través de una poesía despojada de adornos y adjetivaciones excesivas. En mi taza dibuja la borra de café caminos abiertos. En sus haikus, las palabras se enhebran una a una, con fino trabajo de orfebre, cargadas del significado puro de sí mismas, en el lenguaje pleno, desnudo y franco del silencio contemplativo. Wafi aguza la mirada hacia todo lo que le rodea, con sutil detalle, como una espectadora de su semejante, de la naturaleza, de su hogar, de la sociedad e incluso de su propio ser interior. Atisba instantes con imágenes relámpago, signos momentáneos de súbita claridad y profundidad. Su haiku es verdad desnuda que surca las diferencias políticas y territoriales hacia la esencia de lo humano, pero sin dejar de lado la profunda convicción de su pensamiento filosófico y su conexión con el mundo, desde una mirada limpia de paradigmas y presta a la escucha sutil del instante. En las páginas del libro se manifiestan imágenes arquetipales, como la madre, el mendigo, el monje, el Buda. Personajes universales que recorren su poesía y reflejan imágenes de profunda introspección de la autora, como en este haiku. Granos de arroz. El mendigo los mira, perlas pequeñas. Una imagen elocuente, desvestida de arreglo, simple y vibrante, pero que por sí misma invita a pensar, como lo diría ella misma, la forma en que está mal repartido el mundo. Desde esas imágenes universales, también Wafi muestra breves momentos de su intimidad, voces y signos del mundo árabe, de su niñez, de sus recuerdos, y también imágenes de nuestra cultura venezolana, como el alimón, los juegos tradicionales, que llenan de ternura las imágenes de los haikus con el colorido sol del trópico. Hago buñuelos, los besos de mi madre en el almíbar. Consona al espíritu vital del haiku, más que a la métrica, busca un lenguaje propio que explora el silencio del adentro del ser y hacia el afuera en los arquetipos de lo social. Fiel a su compromiso de creadora que desafía los cánones, a veces con serenidad e incluso con graciosa ironía, cuando se atreve a romper los esquemas. Por ejemplo, con un haiku tan particular como Maestro Bacho, este tachón con ira, ¿será un haiku? Donde se pregunta sobre su ars poético desde una verdad honesta. Así, Wafi Sali se confiesa aprendiz, discípula, en la humildad de quien aprende un oficio de los grandes maestros y por supuesto de la escucha de la vida. Lo mismo se detiene en la lluvia, mira los sapos, besa a su madre, como mira la ciudad, siente el hambre, la soledad y escucha el susurro del lenguaje de su alma. Una imagen de mis favoritas del libro resume su mirada de niña, de aprendiz eterna, y lo logra con maestría en uno de sus haikus, donde afirma: frente al templo, una niña descalza siempre seré yo. Lo mismo el templo es para ella el cielo de sus ancestros dividido por facciones de la guerra. Lo mismo el templo que la institución de las armas. Lo mismo el templo que el secreto. Pero también es templo la voz de las aves, el cloar de las ranas, y lo mismo el templo que la verdad divina, lo sagrado inalcanzable. El templo como cielo avaro al que teme, pero también el templo que habita en sí misma, en la soledad de un mendigo,
en el abrazo de su padre en el río, en la mirada de su hijo o en el fondo de una taza de té. Resume el beso de Dios en lo pequeño cuando dice: alguien quebró la estatua de Buda, ahora nido de pájaros. Sutil pero vehemente imagen que escapa a toda pretensión y se centra en la esencia detrás del dogma, en la verdad de Dios que está en su ser, en el Buda que está en la vastedad de la naturaleza, en el amor al prójimo, ante el cielo avaro, un cielo que se toca. Ella reflexiona y contempla lo mismo el adentro que el afuera, lo mismo la naturaleza que las palabras que resuenan en su verdad más íntima, y la verdad le llueve como un salto. Entra y sale del templo, porque Dios no conoce de razas ni facciones de guerra, ni se puede encerrar entre paredes inertes. Lo mismo la muerte, el Buda y la vida, en la sutil imagen que dice: gorrión herido, también el Buda entre mis manos. Ella muestra a esa mujer que encuentra a Dios en la noche, en la duna, la soledad de la madre, las flores del comedor y hasta con un niño y su pijamita, o en la luna blanca como un grito. Y al alba la mira Buda a ella, en la niña que corre trenzas por Trujillo, la misma que sonríe al árbol cargado de mangos, o en una libélula en equilibrio sobre una llama de fuego. Wafi ve a Dios en el amor insondable de dos papagayos que se entrecruzan, el frío del amante ausente, el calor del beso del hijo, los niños que toman piedras por soldados del camino. Así, el ser insondable es su búsqueda, desprovista de armas, despojada de cánones estéticos, que propone su estilo personal de haiku contemporáneo y universal. Es su espíritu el que insufla sus palabras desde la verdadera elocuencia del silencio, su intimidad que brota desde su esencia. En ese volverse hacia sí misma, peregrina en el mundo, al borde de esa noche más profunda. Cierro con este breve haiku de su libro Cielo Avaro. Todo es incierto. ¿Quién beberá la noche después de mí?